Bânnya' potona karo. Sala carana ibâdâ ta' onèng, ghi' alako sè nè-bânnè. Rogi dukana odi' neng alam dhunnya, ibâdâ pon ta' bhendher, ghi' alako sè ta' bhendher polè. Dhâddhi tandhâ-tandhâna kalakowan bhendher nèka. Tandhâ-tandhâna kalakowan ibâdâ sè bhendher ta' kèra, ta' ajâgâ salam. Nèka tandhâ-tandhâna ibâdâ sè bhendher. Nèka parlo èurus abâ'. Odi' nèka èurus, ètanya'aghi. Napa pon senneng ibâdâ bâgi bhendher kan sanèka. Parlo èurus nèka odi'. Cocokaghi bân dhâbuna Allah Ta'ala. "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Walladzina hum lizzakati fa'ilun. Walladzina hum li furujihim hafizun. Illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalik fa ulaika humul 'adun." Lha nèka cocokaghi ghânèka sampèyan sabbhân arè. Napa pon lepas ka dhâbuna Allah Ta'ala sè èkalakon napa ghi' bellun? Parlo tanya'aghi. Wis sè pas ka dhâbuna Allah Ta'ala sè èkalako sampèyan, tanya'aghi. Sowarata sampèyan ta' nyar-ngalanyar. Maca istighfar senneng, maca shalawat senneng. Nèka pon bhendher mon nèka sè èkalako. Mon asolat ghi' abhântaan kadhibi', nèka ghi' ta' bhendher. Dhâddhi bânnya' orèng asolat abhânta kadhibi'. Lha nèka jâgâ sampèyan, praktek nèka sè cè' berrâ'. Praktek khoso', khoso' nè ta' bisa èterrangaghi. Khoso' nè pemberian dâri Allah Ta'ala. Coma jhâlân kalowarra kaangghuy khoso' nè kalako. Dâlem jhâlân kalowarra kaangghuy khoso' èkalako, è lowar solat nèka latè sampèyan. Alatè enga' Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terros latè sanèka. Jhâ' rang-sabhârâng maso'aghi. Pas rassa'aghi, pas sanèka. Sabâb kalakowan sala nè mangkèn nèka jhâ' sè ngacerdas pèkkèr, jhâ' sè ta' nyaman mangkèn ta' osa paghi. Mungkin nanti paghi sè ta' nyaman, sè ta' nyaman jhâu ghâllu, ta' cerdas pèkkèr mon sanèka. Dhâddhi, kaangghuy cerdas pamèkkèran kalakowan sala èkarassa mangkèn. Iyâ, kalako ghânèka. Kalako, kalakowan sè bhendher, sè ta' bhendher bhâkal paddhâ. Bhâghus-bhâghussa orèng odi' neng alam dhunnya nè, mon ta' kèng parlo, mon ta' kèng karna penting, jhâ' nanangghâ'â. La, la, ko' pacakang neng bâ-sabâ nyebbhut jhâ' ambu, kan ta' arassa orèng. Marè istirahat, bâjâng sanèka. Waqad kana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu yada'u hajaran fi fihi liyamna'ahu dzalik minal kalam bi wa yushiru ila lisani yaqulu hadza alladzi awradal mawarid fahtaris minhu bi jiddika. Fa innahu aqwa asbabi halakika, wa annahu aqwa asbabi halakika fid dunya wal akhirah. Dhâddhi, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu nèka padâ èrnè sabâ'in bâto. Dârâ malè ta' bu-dhâbu sè ta' manfaat ka rowa. Nèka sahabat. Dhâddhi, mon ta' pentèng, jhâ' bu-dhâbu. Nah, polè arasana orèng. Neng-enneng, Gus, bagus. Mangkèn bân lakè binè, mon ta' pentèng, jhâ' bu-dhâbu. Kala' parlon polè bân rèng laèn. Padisiplin sanèka. Dhâddhi, odi' nèka, odi' nèka ètuntut pangabdiyân nèka salanjutna. Ètuntut acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka odi' nèng alam dhunnya, lebbi nèng akhèrat. Sabâb timbul karosakan nèka, sè pastè karosakan marajalèla dâri bu-dhâbu manossa nèka. Dâri bu-dhâbu. Nèka sangat berbahaya, lebbi arasana orèng, abu, bhârâng tadâ' èpabâdâ, bânnya' sanèka. Èbâi kaghâbây karo orèng sè ta' anu parcajâ, sè ta' onèng la parcajâ. Dhâddhi lebbi bhârâng arasana orèng abâi ghâbây, bhârâng tadâ' èpabâdâ. Bânnya' sanèka. Mon ta' tobbhâ è dâlem kabâdâ'ân nèka, ghi' ta' ngèbâ iman, ghi' matè.